O Arnam, pini ke neli ning arong ong. Kopi apotlo, kopi apot ma pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Team Karbi Anglong atum interaction meet Jirikindeng mate Amreng constituency along kapadodam pini niphai 12, March achiklo 2025 arni arve kejang pen ajok Karbi Anglong develop piklo pu Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong mate BJP along kedo CEM, EM, MP, MLA kedo-an atum chepindak ver ajok pini alanglitum Rongnihang along interaction meet kapadodam ke gari inghum ta chevan longledet. Hum 60 sose gari non ta haladak si phasi choklo. Kopi apot ra pulo tangte arve asap sunang jangpur pen ajok si laso gari abang phasi nangkoklo. Lasi Team Karbi Anglong atum ta Karbi arat atum, Anglong arat atum akeduk akesung ke pini arni an ke checharpo bo, ma theklongpo ma, mate tini etji ma. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek keding atum. Lasi nanglitum ta follow bo, pini an ke nanglitum aphanta arnam si nang bisarlo, kardom.